Outro Ou tu criaste a Gmail econte? Gmail has been increasing in popularity since it as first introduced in 2004. Oit te decline of yahoo, all, and the mail, more and more to moving to Google's services. Criating a Gmail account is ficando as e, and also provides you access to ter Google products such as YouTube, Google Drive, and Google Plus steps open the gmail website. click the blue, create account button blue login box type your take te create your google account page creating a gmail account Create your google account that you can use to access ter google products and services come to use username your username will become your new gmail email address Há abaco abaco andi in casa e o desired namis a nami isalriadita can. E is nota available, you will o uo el several vence otions o relatório de ons, o rio Filou de of terre que red informa tion. on, o el do interior first and last name, e o ur bir te dai, gender, e o ur number in casa e o losa sexto e o And a verifica email e-mail adresse. E alce na e do inteiro escontri e o mobile pone num is recommended but not required. Google can send you a text in casa e o access to your email account. Complete te captcha. Tis is a verifica total tensura da está a real persona e escreting te account. E can't read it. Clique te refresh button neste tu te text fiel tu jeta new owner, or clique te esperaquer boton tu avite reade outro logo e aour competir esperaquer. A fotério completa te captcha, selete o corrente lucadion. Suose your country of residência, eu vei fior planning onusing te email seu er. A grel tuta privacy policy you cannot continue if you do not agree on the a privacy policy take the time to and enter privacy policy so that you are aware of what google can and can't do do with your personal information check the box if you agree to google's terms click next step This will take you to will your google google mais profile creation page Al Google Accounts create a Google Mais conta entear criatére. Google Mais is Google Social Network, and many of Google Services are linked to it. Set is guide for more information not to get to the most out Google Mais. Eu canso uso ter or not your all like to a picture to your account. This picture will be displayed when ter email, there's receive email from you, and will be associated with your Google activity. If you create a YouTube account, this picture will show up as your channel icon. Show or your not your mais um information shared. Tis option will tailor to Google mais um icons you across web if your cryptobox is cleared you will be able to select a site that you are referring to mais um. the more is a um button from similar to te facebook click button and show you will connect to are interested in click next step once more you will Gmail a contact email created you can click the button to return to gmail or visit other google service Your should beta automatically logged no matter which Google site ou visit change the view. There are several different via that you can use for Gmail. These views affect the spacing between the mail in your or inbox. Click the gear icon in the upper right corner of the Gmail window and select on the off the display density options. Comfortable, cozy and compact. Confortable e aste most spassing win de tu e-mail. will compataste e liaste a monto of space de tu emias Import Importe e our contacts. You can canki cliade e contacts phone no program to gmail using te importe contacts tol. You on un e to export exported e our contacts fon your old email program, such as outlook, as a CSV file. Eu can also export your APL contacts in Vogue format. Clique te Gmail menu in te top left corner of teu window. Select contacts fonte menu data piades. Clique te Import contacts. option at te button off te left menu. Clique te file button and select your CSV file. Te file will be uploaded ante contacts a e your Gmail address book. Compose and send a e-mail. Clique-te Red Compose button in the upper left corner of the email window. This will open the new message window in the button left corner. If you prefer to window to be in the center of your screen, click te button in the upper right corner of the new message window. Enter the recipient into the field. E o que há de múltiplos recipientes biseparating que te adresse sweet comers. E o que há de C. Selina, um ex-sendes a, CCLine, a to te recipientes e o list, as suelas well a B. C. um sendes copias tu te recipientes e ou list bootidos teirnamos fonte é regular recipientes. Em ter te subject of your mail in te subject field. Tip t teu of te email into te large field underneath subject. Clique te a button at te button of teu in to show texto de formatting goti uns. e outros change acise, font, color and more, just leak a word processor. Clique te blue send button to send the email to te recipientes. Send a attachment. Yoka o que atas filas upto 25 MB incisei in, in tu e o urma iles. Gmail suportes sendingen ni fila tipe. E reiter drag te fil direte leon to te email e o ar composing, Or e o que a te pa por clip bro se for te fil e o ur compter. multiple filas tu on email. As longas te total size 2 note c de 25 MB if you want to send a lot of files at once use a portable boom compress the in al into one archive save space and marketing things easier for your recipient create filters and labels gmail contains full filtering and labeling that you, you sort all your incoming emails into specific folders You can even set filters to automatically forward certain emails, or block addresses auto-jetter. Click the icon and then click Settings. You can create new labels by clicking the Labels tab in the Settings menu. Gmail has several labels created automatically, including System Labels, Categories, and Google mais Circles. You can create your own labels by scrolling down and clicking the create new label button. You can add labels that you don't want to see by clicking the link next to the label in the list. Create filters by clicking the filters tab at the top of the settings menu. You can create a new filter by clicking the create new filter link at the button of the list. Filters are broken into two main sections, TCRs and TATION. When you create a new filter, you first define TCRs which will pull an email meets the criteria. You can enter certain addresses, filter by subject line, include keywords, and more. TATION e is what happens when a mail mets tcRs critteria. a variety of options, including archiving. A a label blocking forwarding and more set guide for the tail of information about crating email filters